goes live with a message for his enemies, but he never says a name. Listen closely. Mi enemy dem out deh, bwoy. Mi a throw in di war towel dis week. White flag. Unu leave mi alone. Or unu cyaan leave mi alone 'cause unu goodly have bad credit. But dis week, rent due next week. So mi haffi work some money dis week. Tek a break. Because war in Cargo nah put no money inna unu pocket. Jungle a put money inna fi vlogger dem. And mi rent need fi pay, mi rent overdue. And mi landlord is a man collect him rent wid him machete. God. Listen to mi. Mi rent due, sir. So, unu leave mi alone dis week. Dis week is not a war week. 'Cause di most dangerous man pon dis planet a my landlord. Him mi a live for. Mi landlord mi a live for.